Timor-Leste sei iha eleisaun prezidensiál iha loron 19 fulan Marsu, tinan 2022. Eleisaun ne'e importante. Importante ba demokrasia, importante ba nasaun nia futuru. Tanba ne'e, ha'u sei bá vota. Ha'u vota. Vota ne'e segredu no pesoál. Ema ida la hatene ha'u vota ba sé. Vota iha suku ne'ebé ha'u rejista bá. Ha'u sei bá vota lori kartaun eleitorál. Keta haluha atu uza máskara no mantein distánsia metru 1 husi ema seluk. Ita-boot sira-nia votu importante. Mai ita vota ba ita-nia Prezidente da Repúblika.